I am going to make a matcha tiramisu today, but first, okay, now we can start. Oh my god, actually tastes really good. 找了很久，它有这几个的看，有这些这样子，我不知道你们会选到什么，我不知道你们会选到什么。我们都不懂哪一个是哪一个，我也不知道的。OK，他们最近的买了两个，这个你们喜欢给我们挂包包。哦，喜欢。
哦，I approve， saya approve。那偏大的那个，偏大的那个。像他们那边的人，他们那些城市，像我们。I'm going to get the super secret. No, one. I'm gonna get the super secret. No, I'm gonna get the super. Okay, we ready? Okay. 哇，这个盒子好可爱啊！Panda roll. It's cute. 看一下。哦，我的是 super. Is mine super secret? ，it's so cute。我只觉得这个很 cute 哎。小妹妹很 cute 吗？诶，我的是 I have a secret or super secret? 诶，哦，我的不是。喂，no 不是，我的是 tree climbing 的。我的是 troublemaker。 Like 怎么会找到 troublemaker 呢？我说呢？哎，我的很可爱，我的有发发的。因为它这个成都最出名的熊猫是花花，但是花花不在成都了啊，在成都，但是他不出来给你们看，他不要上班了，他不上班了，对，他不上，他们每天要上2次班的嘛。哇，so cute。可以摆啊。这个要这样子看吗？这么有蛋的哦，小鸟蛋，你的有蛋，它的有蛋。以为是什么蛋来的？哦，就是这样子的。 cute。他们有一些买家，它是啊，这有哎软的哦。嗯，哦，毛毛的，可以 velvet。然后有 blush 的哦。你们没有什么？